Good morning Ate Long. Tinapat ko dun sa buwan, no? Ang layo. Hindi na. Kala mo bituin lang siya dyan. Pero yung bundok, paliwanag na rin naman siya. Lapit na siya magliwanag. Yung sa taas, yung buwan. Yung buwan parang bituin. Sige po Ate Long, thank you. Maraming salamat po Ate Long. Good morning dyan po.
Good morning sa inyong lahat dyan. Good morning. Sa umaga na, ang bilis lang ng oras. Kusina ni Mel. Ate Lucy, thank you po Ate Lucy.
Good night po, Ate Long. Good night. Thank you sa pagtambay. Adobo Rider, thank you sa patamsak dyan. Thank you. Thank you. Maraming salamat.
Kaligatan TV, thank you. Good morning sa inyo dyan, sa iyo dyan. Thumbs up po, masayang buhay. Thank you sa pagbisita. Maraming salamat.
Reyna Vlog, good morning. Good morning sa iyo. Good morning. Reyna Vlog. Thank you, thank you. Thank you sa pagbisita. Reyna Vlog. Thank you. Maraming salamat.
Good morning, ay good evening po diyan. Thank you po sa batang sak CL and LF USA. Thank you. Good evening po diyan. Thank you. Thank you po sa pagbisita. Thank you Rina Vlog. Thank you. Thank you sa pag-stay.
Ate Prexy TV Vlog. Thank you po, Ate Prexy. Good morning. Good morning po, Ate Prexy.
Good morning, Ate Joy. Good morning. Good morning, John.